vardı sonra. Ne lan? Mehed lendavad. Tuur revib puudelt, sa vaatad, mõtled üles ära. Rahega muidugi taas arvatud. Nagu näete, lumi on maas ja mis meil seal toimub? Ja kui päris aus olla, siis kaamera sai just jäätükiga pihta. Ja minu peal on väga külm olla. Okei, laseme jalga. Nagu näha, siis... Lumi tuli maha ja valgeks läks maa. Lumi tuligi maha ja maa läks ka peaga valgeks. Asukesed said suuma. Tere taas. Nagu näete, siis üks kaamera üleval. Ja tulime vaatama, mis siin ka juhtunud on. Kohus olla siis arvan, et eriti suurt midagi pole õnneks juhtunud võib olla välja arvatud selle, et vaovahed on ujuvad ja nagu te kartulitest võite aru saada, siis on kartulid päris katki ja see valge asi, mis siin maas on, see pole mitte lumi, vaid seal puu õied. Liigume edasi. No see on kindlasti lumi, see pole kaugelt kui õied. Tuulik paistab, et jäi ellu. Kõik üks klaas on natuke katki läinud. Pole väga hullu. Maasikad imekombel jäid suhteliselt terveks kartulitest. Ei tasu õnneks rääkida. Ja mis on siin juhtunud? Olukord on päris nutune, ütlen ausalt. Olukord on väga nutune. Ei saa nagu mainimata. Aga me tuli maha ja ma läks. Mina ikka äikest jätta ei